Gospodu pomolимся. Яко свят еси Боже наш, и Тебе славу восилаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Ja se zovem Šimo Ešić, dolazim iz Tuzle, sa one strane Drine i zahvaljujem Goranu što me pozvao na ovu svečanost. Zvao me i više puta i ranije, ali se nisu poklopili termini. Drago mi je biti na jednom ovakvom mjestu i poštujem ljude koji tako ustrajno godinama predano čuvaju svoju tradiciju, nešto svoje. Kazat ću svoju pjesmu koja je autobiografska. Rođen sam u kući rudara gdje nas je bilo 8 i pjesma se zove Tako smo rasli. Imao rudar u svom kućerku 7 sinova i 1 kćerku. Sina Ivana, sina Živana, sina Marka, sina Žarka, sina Antu, sina Matu, sina Ivicu i lijepu kćerku Anđu. Kada je ligao noću u krevet, s njime je išlo i briga 9. Kako 9 kad ih je 8? Da vidimo. 1 briga za Ivan, 1 za Živan, 1 za Marka, 1 za Žarka, 1 za Antu, 1 za Matu, 1 za Ivicu. To je 7. Jedan dječak u jednom mom selu tamo kaže, pa valjda 1 za ženu. Nema to kod nas. Nego 2 za lijepu kćerku Anđu. Kad su se rezali komadi hljeba, uvijek se znalo koliko treba. 1 za Ivana, 1 za Živana, 1 za Marka, 1 za Žarka, 1 za Antu, 1 za Matu, 1 za Ivicu i 1 za lijepu kćerku Anđu. Bili su jedno drugom do uva. Kako od zime rudar da čuva sina Ivana, sina Živana, sina Marka, sina Žarka, sina Antu, sina Matu, sina Ivicu i lijepu kćerku Anđu. Kad jednom bratu postane kraći, kaput je taman ostaloj braći. Od Ivana ostane Živan, od Živana Marko, od Marka Žarko, Žarka Ante, Dante, Mati, od Mate Ivici. Šije se jedino kćerki Anđi. Dok su kaputi tako kraćali, svi su porasli i ojačali sin Ivan i sin Živan i sin Marko i sin Žarko i sin Anto i sin Matu i sin Ivica i lijepa kćerka Anđa. I sad se lijepe stvari događaju. Rudaru sretnom se unuci rađaju. Od sina Ivana, sina Živana, sina Marka, sina Žarka, sina Ante, sina Mate, sina Ivice i lijepe kćerke Anđe. I sad ih ima kao u priči. I svaki svakom pomalo liči. Djeca od Ivana, djeca od Živana, djeca od Marka, djeca od Žarka, djeca od Ante, djeca od Mate, djeca od Ivice i djeca od lijepe kćerke Anđe. I sad, kad kakve izlete štimaju, u svakoj državi rođake imaju. Treba se možda držati toga, jer lijepo je svugdje imati
svoga. Eto. Ja sam došao da vam kažem da je lijepo imati svoga. Vi sad imate mene u Tuzli, ja imam vas odavno svog kuma Todora, svog dragog Gorana, i drago mi je da ste ustrajni u ovome i čestitam vam na tome. Živi mi bili. Gospodi Isuse Hriste Bože naš, pomiluj.